leswi swi endlaka hi swona swi endlaka Saka munhu wa ku tambutsa. hi munhu loyi a nga le ku hluphekeni I papa manje. kwalano Sathani ngemutulu loko hi ri a Xikwembu hi lava matimba makulu lama sukaka Xikwembu ku ri hi n'ova Sathani ku hava yin'wana ndlela yo i kumaka matimba lama matimba hi makuma hi ku khongela ku khongela ka kona hi ku loko ku titsona rin'wana lembe hi ri ndhawu kule van'wani va vutiseka na ndhawu Xikwembu leswi van'wana wa fika ku titsona ka pfumeleriwa na hi mhaka ku titsona van'wana a va arisa na ndhawu Xikwembu ku titsona a ku arisiwi va vutisa ku Xikwembu xi kuma kwini vanhu va ku a titshaveni na ndhawu Xikwembu a ku mina ni swi kuma kwihi Xikwembu a ku a titshaveni a titshaveni ko kuya ko vana Xikwembu va ya lava Xikwembu va ya ko titshaveni hi vo va maxaka ma mina na le titshaveni ya ku laveka matimba ma Xikwembu ku ri hi swa Sathana vutomi bya hina hi swona ni nga swi tela laha hi swona nga swi chuza nyamutlha ku ri hi khongela Xikwembu lexi hi xi kombela ku ri Xikwembu nkarhi wa wena vusiku hi ku nga nyika vanhu va tlela mara hina hi tinyikerile ku ri hi tlela hi pfule matihlo hi kha hi ku kombela hi mkhongelo ka leswi swi karataka ka swona na leswi hi swi hluphaka hi swona ku ri wu nyika matimba mo tlula Sathana hi swona ku mi tiva leswi hi nga endla tsava leyi Sathana u lo ku lwisela vanhu va Xikwembu Sathana u lo ku lwisela maapostoli va Afrika lava lava ku khongela hi ntiyiso Sathana u lo ku lwisela ka vanhu valavo ku ri n'wina vanhu va kona hi lava ku hi mi hlula hi ku ku hlula ka kona loku hi swo swi nga swi tela kwala a hi mu laveni hi ku pfumela loyi a lavaka xa yena a nge xi pfumali Vahebru 6 lava taka ka Xikwembu a va pfumeli ku Xikwembu xi kona Xikwembu xi kona ku nyika lava va xi lavaka nyiko wa xona Afrika yenu nga tsakile ku ana malume a yi laveleni ku lava Xikwembu lexi Afrika yenu ndonguwa ya tave nayo panguwa ino hi wo karhi hi nga na wona ka nkarhi lowu kuti panguwa ino ya tenderiwa na mari kuti timuna mate ku ri nkarhi loyi nga pfumeliwa hi Xikwembu hi xi khongela atibatsini moya wake mutswene Xikwembu xi hi pfuna hi mbilu ya xona hinkwayo kuti timuna mate mumwena ni ku ri hi xi khongela hi mbilu ya hina hinkwayo Afrika yenu tenda mina mato mingani tingaita mina mato mingani ita endla mikhongelo mingani tenda mina mato mitatu nayi endla mina mikhongelo minharhu tinotenda saka mina mato ukutanga titakumbirira chechi mikhongelo yo sungula hi ta kombela kereke
Kana tichiti checho tinoreva checho the African Apostolic Church loko nayo. hi ku kereke ku vula kereke ya the African Apostolic Church Tiri kureva Paulo mazvo wapo. hi vula na ndhawu xikwembu leswi pomwa bya wafu Nekuti hapana checho kana pasina watumwa. ku hava kereke loko ku ri hava na ndhawu xikwembu leswi pomwa bya wafu Kana iye asiponesa hatipo. loko a nga ri kona na hina hi ta va yi nga ri kona Tinomutsvaka kuti tinofumira kana pakati pedu. ha mu lava ku ri a va karhi ka hina Ndiwo chechi. hi yo kereke Afrika yedu. Saka mnamato wokutanga tichakumbirira chechi. mikombelo yo sungula hi ta kombela kereke Nenhumbi Paulo mazvo Afrika. na nandzu ya xikwembu leswi pomwa bya wafu Nepriesthood Council. na priest ganzo Kuti Mwari atibatsire Mwari avabatsire. ku ri xikwembu xi hi pfuna na ku hi pfuna Uye kuti chechi yedu. na ku kereke ya hina leyi The African Apostolic Church the African Apostolic Church ifambe zvakanaka. ku ri yi famba kahle Kuti kana chechi yedu Baba. Chechi yedu Baba. Chechi yedu. Chechi yedu Baba. Yesu loko kereke yi kwetsima yi kwetsimisiwa hi hina ndinokuyera kwesheche ndoumwari mukati mevanhu ku kwetsima ka kereke hi vanhu kuenda vanhu kuenda mwari ndokupunda satani vanhu loko va va na xikwembu va hlula satani hi yona heaven and earth vanhu vari panyika vafana nengirosi kudenga vanhu lava nga la misaveni va fana na titsuma ematilweni vari mucheche yokudenga va ri kerekeni ya le zvino izvo zvinotokumbirwa pamberi pamwari swa komberiwa mahlweni ka xikwembu saka tatiti tisowe rino naswa hi ku hi a endleni ku titsona lowu saka achatungamira munamatoni ndiani loyi a nga ta rhangela mikhongelo lowu hi mani titatungamira na mufundisi tarisai hi ta rhangeriwa hi mufundhisi Tarisai wechipiri munamato teokumbirira chii haingoti ngatikumbirirei South Africa nondomatiri xikombelo xa vumbirhi a yi kombeleni South Africa hi mhaka hi kona hi nga kona uye zvinobva zvavati ndomatika kana iyo misheni kanditimwe muSouth Africa zvinobva zvangobatana na misheni iri kwala South Africa swi ta khomana tinokumbira kuti Mwari atibatsire pakunamata kwedu muno muSouth Africa kombela xikwembu xi hi pfuna ku khongela ka hina kwala South Africa tikunde satani wenyika ino hi hlula satani wa misava leyi vanotiona vaone Mwari nematiri lava yi vonaka va vona xikwembu hi le ka hina vanonzwa mazwi ekuparidza kwedu vanzwe mazwi aMwari lava twaka marito mo chuvela ka hina va twa marito ma xikwembu muno muSouth Africa kwala a South Africa Jehovha akudziwa muno muSouth Africa xikwembu xi kulisiwa kwala South Africa sezvari kuitwa kuZimbabwe ku fana leswi swi endliwaka a Zimbabwe sezvari kuitwa munyika dzose dzakapoteredza ku fana na misava hinkwayo Afrika yedu wotungamirirwa nani mkulu na mfundisi nani mkulu amambona bishop Tafa kuna vanhu vanosvikira kunamata kupinda unototaka kuti ndianozonoti weningi Afrika yedu ndo zvinoradza interest yevanhu vane chinonde chinhu chani uyezve ndochokwadika kana cheche ikasavakwanisiyo kwakwanani kereke loko yi nga maku hina yi ta makwa hi mani President wedu wekuZimbabwe anoti purezidenti wa hina wa le Zimbabwe ku ri nyika inovakwa nevene vayo misava u makiwa hi vavinyi va yona Afrika yedu necheche inovakwa nevene vani na kereke yi makiwa hi vinyi va yona necheche inoyereswa nevene vani na kereke yi kwetsimisiwa hi vinyi va necheche yona inosimbiswa nevene vani na kereke yi tiyisiwa hi vinyi va yona necheche inokudzwa nevene vani na kereke yi kulisiwa hi vinyi va yona Afrika yedu Afrika yedu zvinototikumbira kuti cheche yedu muno ichikuliswa muno muSouth Africa a yi kombela kereke ya hina yi kulisiwa kwala South Africa nesu tiri muno na hina hi le nesu kwala tiri kunamata na hina hi kha yi khongela kuti Mwari atiratidze muno South Africa ku ri xikwembu xi tikomba kwala South Africa tigare zvakanaka hi tshama kahle nokuti kana vanhu vana Mwari loko vanhu va ri na vane xikwembu rugare nerufaro va na ku tsaka Afrika yedu munamato yokupedzisira unotinamatira chi ayo ndotochiti manje kuuya kwenyu mwenyu mwane zvaari kukumbira pamberi paMwari handiti saka munamato wokupedzisira
ekupitira mukhongelo wo hetelela utshangeyo kuti umwene umwe azikumbire zvanira pamberi pani un'wana na un'wana atikombelela la nga kona ipapa timutseveni vandokoda musadumani hikwalaho hi ta pfuxa munhu kwalaho mungarali asipo kukumbira mwene umwe takumbire zvanoda mi nga temala ka un'wana na un'wana atikombela opatinomutsana hi ta pfuxana kwalaho afrika yedu uyu watungamirwa nani ndotungamirwa na mfundisi tisharwa hi ta rhangeriwa hi mufundhisi tixala afrika yedu totanga nemina vantu vokutanga hi ta sungula hi mukhongelo wo sungula topinda pamaitirwo emunamwenenhengirikiri kuti vanhu vane vachireurura mweya uchifunda vanhu vachipatirwa nutero vachiteurirwa hi ta famba hi mafambelo ma kahle lama masiku vanhu va ka va hlambunuka kana nguva yakwana yekuti temunamato toita munamato loko nkarhi wu fikile wa ku heta xikhongelo hi heta xikhongelo tapedza kunamata vanoteurirwa vachiteurirwa loko hi heta ku khongela lava va khongeriwaka va khongeleriwa kudamala tapedza sukisa hi fika laha yaku kona afrika yedu zvinotemba ruyorwo hi yimbelela risimu rihi ani ndiani pane zama ndinokumbiro ngatiimbei 34 mudiwo mweya wangu ndinotidzira kwauri aimbere him 34 mudiwo mweya wangu ndinotidzira kwauri mhepo inovhumuta ndiri pachangu kukuri ndivange muponisi pane madutu ose kuti nemusi wokupera gamuchira mweya wangu pane mavhesi anonzi handina rimwe govo kuna tivhesi ndilavako handina rimwe govo ni hava yin'wana tsava handini chimwe chinhu a ni lavi xin'wana xinhu ndinoda iwewe ni lava wena ntsena afrika yedu sumukai tiimbire mwari nehim 34 tlakukani hi yimbelela xikwembu hi him 34